Duaning titiang sisian Ratu sareng kekalih sampun sayaga nampa ngontél pawecanan Ratu durus-durus medal. Suluh Sang Hyang Déwangkara. Mapan riwus pascatan ngalaken punang panggilan. Wangunane wanyuipun sira Hyang Hyang Aji Saraswati. Yata nirmitanya ngawiaken ikonan kumeterikang pertiwi apah teja wayu katekedeging akasa. Saja seriakan bumi. Mapan yata wuskarga. Wariwaran. Walau pulau marwan cenikaneng sapa. Yata antian gelis. Yayate sira dalem duka. Wantian piparayun. Waken rasa paulas ras lawan pariwaran maka. Saksana wijaya. Duh kapan titiang tuna yatna makeliling sir, titiang sampun sayaga nyanggra. Mapan sira Rama. bapa. Wong iya gending miparaya. Paurasa lawan pariwaraning makela kanuman. Wonten di karang. Sampun yan yayate kisira papantu. Ijina kaya mati. Pariwara. Kéngkén, kéngkén, ngiring lur, isa pamadanan makanya lingsir. Sayuwakti angob titiang ngatonang ri sapamuja palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin. Siraning pariwara. Nggih. Ring dija rerepan titiang saé. Ya, luir watek déwata samuka para sama. Ini kadang punapa sira kaya. Rarang ring déwata. Yén aliang déwata nawasana. Bener. Tan bina sakadi Ida Betara Indra, rajan para déwa. Apa kang nirmitanian? Ri saidep yayate kisira amaya bapa. Ngacanana wani wangian inggih ing tanah nusa. Tut sayuwakti Ratu, makasamian para pajak niki ring jagat nusa, subakti nyakup tangan para kalih ring ajeng Palungguh Ratu ring tatkala medal. Apa kang nirmitanian? Yén dados titiang uning napi sané mawinan. Mapan ri sampun kasidah sira Rama ya bapa. Walu ngilaken kuturan. Walu ngilaken Sang Hyang Aji Sastra. Sang Hyang Dasa Watsala. Langsung marwanten angga sarira nadi panca aksara. Panca aksara menadi dwi aksara. Dwi aksara menadi dwi aksara. Dwi aksara manunggal metemaken ikanang ongkara nang ngadeg alungguh marwanten ikanang tungtung. Mapan kadi rasa konyang isin sastrané sampun kauningan olih Ida, kéto tansih. Pada konyang sastrané suba ngrangsuk ring anggan Ida mateman ongkara ngadeg. Yaca nirmitania, nacanana wani, watek rikanang jin sétan toya dumedi kamang demi samang, wanyo-wanyo mrekaluh. Mek-meken wong samar sedaya, lemah lawan sira dalem puput. Iya, Ratu, makasamian, bekti subakti, nika né mawinan, mapan sampun sastra né ngadeg. Yén suba nelebin isin sastra, da ja buin ngorang né madan manusa. Jin sétan dedemé konyang kadi rasa ngandap ngasor ring inggih Ida. Mek-meken saluwiring telung desa. Ngandap kasor bakti dekat sira. Inggih parwatane kanang. Kadi rasa teluh desti konyang sejebag né ada dini di nusa. Ngasor ring inggih Ida né. Iya, iya. Wali-wali matur. Iya. Lajeng pada watangan. Tutur yang wajib ramu yang wajib. Lajeng pada sigra-sigra. Ada kali anu cilaksana. Waduh, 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 waduh. Ngiring Ida Rerali masuciang. Inggih, yén kénten durus-durus mamangku pangyang titiang. Pangyang Gusti. Inggih. Kapan titiang nunas Ida Rai, Ida Nyai ngejang-ngejang, nampakin, nampakin Ida. Inggih. Ini keprabawanan itu. Ngawag, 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 titiang magelingsing. Yantoning titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Ratu tan bina sakadi bunga tunjung kakirangan toya layu cingakin titiang. Menawi ta wénten sungsut ring sajeroning adnyana durus télin titiang pawecana mangdané titiang sareng kekalih sauningan durus mawecana. Wus karena saturan pariwaran. Wanciat digelis sira piparayan upami. Lawan sira pariwara mati. Pariwara. Ayo, titiang. Sacepung pinarayuda tanah simpang luwih kaya satuan. Yo, kadi rasa atepungé makepes sing jada pelih bani lungarga semu tata wedanan anaké buka bapa kénten té pawecanan Ida. Apa kang nirmitan yang luwih kaya saturan? Napa sing sané mawinan sungsut kayun bapané cara ndarka iluh busan? Mapan ri sampun kasidan. Yayatiki sira talem tukut. Pinaka ratuning uning jagat Nusa Penida iki. Ri sasampuné dané. Prasida dados né madan tedung jagat, dados para ratu riki ring jagat Nusa Penida. Mapan dumun kasidan angasoraken sira irika. Nguasa-nguasi ikanan jagat Nusa Penida. Mapan Ida prasida ngasorin ya irengan ané nguasa-nguasi jagat Nusa Penida muni. Mapan yata simpang tali polak sira irengan. Wipolaya gawé guru mara. Wipolaya nira. Ngebukanan kanan jagat Bali mangkana yata. Yén unduk né madan kasidian kasaktian irengan sing ada saja né ngidang nyamin pada sakéwala. Ia ngelah né madan kena jaga pacang ngebuk tanah Bali né. Oh, né mawinang Ida duka, mawinang ngancut urip ia irengan né. Oh, né pamargin Ida né, lo. Yata nirmitanian yang-yangin diri topangken. Angarti sira dalem dukut masarana. Kanan kanan dukut kasna dadan. Kasidan maurip sira dalem dukut pangasoraken sira irengan. Dan yén sangkala Ida nyeneng cara jani. Nyualih. Ya. Sampun sida yayati iki dalem dukut nguasa-wasi jagat Nusa. Risasampuné Ratu mrasidang nguasa-wasi jagat Nusa sakadi mangkin. Anu juga manusa can menget. Anu juga manusa ulah cangkatu permada wéh-wéh cambah inggih déwata Nagusaya. Sakadi anak maos mangkin dua bhinéda né kéngkén wénten di jagaté, ada né campah, cekah. Pokokné dini di jagat Bali liu, ada né begitu. Yata nirmitanian antian klodo tekap sira dalem. Oh, mawinan duka Ida. Waduh. Iya. Lakinak pada yatna-yatna kayuwati. Mapan rikanan pamadegan sira dalem dukut. Ingkene oyen aku sapunika. Nasanana kasidan. Ngasoraken yayate di dalem dukut. Nah, mapan kadi rasa makejang anake suba nawang, sing ada né lakar ngidang ngasorang dane di dalem dukut. Sayuwakti, sampun sampun. Para patih, oke, Ratu, para patih, saluwene kanang bumi. Sing bakalan sida ngasorang dalem dukut. Wih, kesidiane dija ja aliang pepatih ulin dija ja. Masih ngidang lah. 15 saka siwu sepisan ngrebut dalem dukut natan kasidan. Tan mrasidan. Oh, beng ngraos sang patih apa sih? Adasa, aduang asa kadi rasa siu ja ada pepatih di gumine. Hah? Oring ngrejeg dane jeka sing makiring sing ada di ngidang ngasorang. Wala pariwara. Iya. Yan sampun pascat kang idep sira dalem dukut. Lamakana sira moksa mulih ngacintya. Ditu mara bakal kasidan. Ada kang pusaka sawiji sadunggal. Sane nyidang ane bakal sida mancut urip bapa. Kewala wenang bapa bakal menyet. Nyidang raga ngalah dewek, ngasorang dewek, uyan suku makelo, bapa mantep nata. Ditu mara bakal sida bapa kepancut mara ditu bakal sida bapa. Mangkana pariwara. Kewala raga sing dadi engsap. Sing dadi engsap. Apa ja ada di gumi ni ada né idup pasti ke ada mati sangkan orang upeti setiti kelawan ning pralina. Ada né ngidang asorang Ida. Ada né ngidang asorang. Apusaka abesik kemawon. Pang Ida sané ngayunin. Oh, mara ja ngidang pusaka Ida ngasorang Ida, yén sing kéto sing ada, né. Mamelan, yén sampun panumayani galah, sida yayat. Manual ring sangkan parariuman. Waduh, boleh, boleh. Titiang. Mati kaya mati. Waduh, angge-angge sigra-sigra watu gila. Nyujur désa pada désa. Makan juga makan, wo. Lagi nak jago-jago. Nah, pada perang ripu, langsung kaliwat tanang jagat désa. Neng, gitu. Matur sira. Ini lah tugas saja, cang. Masa selo. Sajebag jagatné ada di Nusa, né ku banjarané. Nah. Jago, jago. Singgih Ratu, makelo lingsir. Sampunang sumandang saya titiang ngiring titah makelo lingsir. Jalan, jalan, Rai. Oke, nak pada singgih-singgih lu mampu. Ah, inggih, durus. Lamun ya mampu, ayo. Wonten aja kayu. Durus, durus, Ratu, titiang mangiring.